Umnqophiso. Amen. To hear what our God does in this place, Ukuze sive uThixo wethu wenza ntoni kule ndawo. We may be seated. Singahlala phantsi. Each and every day we see God working before us. Mihla ngemihla sibona uThixo esebenza phakathi kwethu. It's important that we come and glorify God. Kubalulekile masize somphakamisa. So, right now, may you look into the screens Singajonga phaa kwizikrini ngoku as we'll start with our testimony. Njengoko siqala ngomqondiso wethu. Before us, we have Brother Zamu, who loved going to church more than anything. Every Sunday, he would wake up early in the morning, put on his best attire, and run ahead of his family just to be the first one in church. His favorite moment was singing. His voice carried joy that filled the room. People would feel blessed when they heard him, and some would even say they felt peace just listening to him worshiping. As Brother Zamu grew older, life began to change. Friendship shifted. The world outside the church started calling his name. One day, his faith was tested, not in a way he could see with his eyes, but deep within his heart and mind. Temptations crept in like whispers, pulling him away little by little. Brother Zamu found himself surrounded by people, yet feeling more lonely than ever. Though he tried ignoring it, something inside felt him lost. The peace he once carried was gone, replaced by confusion and anger. He started partying, drinking alcohol, finding himself having debt. Meanwhile, on another side, his mother continued praying and giving on his behalf and fighting, supporting in the church. Until on a certain Friday miracle service, where he was delivered and anointed by the woman of God. Efumana i-deliverance. Where we say Also on Friday, ngicela sibukele just for a few minutes. Wenzani ebomini bakhe? What are you doing in his life? Wenzani icareer yakhe? What are you doing in his career? Speak out! Mighty Speak name of out. Jesus. Ngegama likaYesu. Engqondweni yakhe wenzani? In his mind, what are you doing? Ndamkhulula kuwe namhlanje. Imimoya I'm removing from Mighty name of Jesus Christ. Ngegama likaYesu. Brother Zamo, kuwe Wenzani ngolwesihlanu. ebomini What bakhe? are you doing in his life? Speak again. Wenzani ebomini bakhe? Kanjani phuncu kanjani? How was his release? Bebanjwe nini? Were you the one Wenzani finding him? ebomini bakhe? Kanjani? How was he released? Phuncu kanjani? How did he get released? Wenzani ebomini What bakhe? are you doing in his life? Kwicareer yakhe wenzani? In his career, what are you doing? Nguwe omsuse kuThixo. Why you Speak want out. to remove him from God? Umsuse kanjani? How Speak. to remove him? Umsuse kanjani? How to remove him? Phelelwa ngamandla ebomini You are bakhe. powerless in his life. Phelelwa ngamandla ebomini bakhe. You are powerless in his life. Ndamreleasa kuwe. I'm releasing him from Bomi you. bakhe ndiyabukhulula. In his life. Mighty name of Jesus, you Ngegama spirit. likaYesu. Moya ndini. Phelelwa ngamandla right You now. are powerless right now. You're back on the floor in the mighty name of Jesus. Ngegama You likaYesu. spirit. Moya ndini. Wenzani ebomini bakhe? What are you doing in his life? Wenzani ebomini bakhe? What are you doing in his life? Wenzani ebomini bakhe? What are you doing in his life? Enga lento ene enga. Anger. Umfakele i-anger. You put him in spirit of Khona anger ukuze enze ntoni? so that he can do what? Nguwe lo umenze wazibhala emzimbeni? You are the one making him have Speak out! in his body. Sebenza imali. Working money. Nisebenza imali kuye. Working money in his. Niyisebenza kanjani? How are you working his money? Vale kwanto. Nivale kwanto? You blocked everything. Niyenze njani loo nto? How have you done that? Nimenze waba namatyala. Have you made him to have debt? Amatyala. Niyenze njani loo nto ebomini bakhe? How did you do that in his life? Nini abanimenze bazibhale Are emzimbeni? you the one who caused him to have tattoos in his Nini body? ababangeli bazibhale emzimbeni? Are you the one who caused him to have Injongo tattoos? yenu ngokuzibhala intoni? What is the intention of Speak out, you tattoos? demon! Ndijonga umuntu. Injongo yenu ngokubazibhale What is intoni? the Speak! purpose of him having Mighty tattoos? name of Jesus. Ngegama likaYesu. Ngayinto. Nifuna ngabi You nto. want him to be nothing. UYesu uyamkhulula Jesus namhlanje. is releasing him today. UYesu uyamkhulula Jesus namhlanje. is releasing him today. I-anointing kaProphet Dyani iyamkhulula The namhlanje. anointing of Prophet Be Dyani. released in the name of Jesus. Khululeka ngegama likaYesu. Mighty name of Jesus Christ. Ngegama Be likaYesu. released in the name of Ngegama Jesus. likaYesu. Yakhululeka kulo moya. You are being free from Shibomi this bakhe spirit. right now. Leaving his She life right career now. yakhe right now. Leaving his She career right imali now. zakhe right now. Leaving his finances Mighty name of right now. Jesus. Ngegama Phelwa likaYesu. ngamandla Satan You ebomini are bakhe. powerless in his life, Satan. You are free in the name of Khululekile Jesus. ngegama likaYesu. Come receive your anointing of mercy. Receive anointing yakho yenceba. Receive anointing yenceba. Receive the anointing of mercy. Come on, let's glorify Jesus. Come on. Amen. Zamo, Zamo, le nkonzo yomama. Zama, this Kodwa umoya service for kaThixo uthi women. kum. But the Spirit of God is saying to Ukuba me, this time around if this time around ungamseva you can serve Him ngentliziyo eqinisekileyo with the negqibeleleyo. heart that is Ndibona assuring. ekuthatha kule level ukuyo. I see Him taking Ekubeka this kule level level, ephakamileyo. taking it to a higher level. Ndibona ubawo I see God esebenzisa ii-challenges, using challenges, ubunzima odlule kubo hardship that you have passed as ileli as a leader yophakamisa wena. to uplift you. Receive in the name of Receive Jesus. ngegama likaYesu. Mighty name of Jesus Christ. Ngegama likaYesu. Uba unika umqathango uthi God is giving only you if this time only ngoku uzandiseva you will serve me ngentliziyo egqibeleleyo in the full heart ngokuqiniseka. assurance. Mama kaZamo, ndikubona uqhwaba izandla Mother, uvuya. Zama's mother, I see you Uvuyela rejoicing, into. clapping hands Uvuyela into and rejoicing for eza something kwenziwa nguThixo that emntwaneni God wakho. is going to do in your child's life. Receive. Mighty name of Jesus. Ushers, take care, take care. Cela uze naye. Laa moya walaa mfazi That spirit of that woman omonela indlu yakho, that is jealous of your home, omonela abantwana bakho. that is jealous of your children. Abafazi There are women abakumonela ungekaphumeleli. that jealous of you Umane before you uzibuza uba even inoba prosper. yintoni You lingaka. keep on asking yourself, what Ngoba is lo it? mntu xa ndimjonga Because when I look at this ingathi person, unezinto kunam. it's like they have possession than me. They Uba know uThixo uza kubeka phi what God nabantwana is bakho. going to place you and your Lamfazi. children. That woman Makohlulakale ebomini must bakho. be defeated in your life. Lamfazi. That woman Makohlulakale endlini yakho. must be defeated in your house. Hlulakala. Mighty name of Jesus. Laa mfazi makohlulakale. That woman must be Khulula indlu defeated. yakho. I set free your Khulula house. abantwana bakho. I set your children Kulaa out moya womona. from that spirit of Khululeka, jealousy. receive it. Mighty name of Jesus. Clap your hands for Jesus. Hallelujah, sizandla. Clap your As we see our brother, as the woman of God was instructed by the Holy Ghost that he should serve with an honest and perfect heart, he is here today to glorify God. Hallelujah. My God, I'm already touched before I hear what the testimony is all about. Sendikhuthazeke even though before ndive umqondiso ubungantoni. Brother Zamo, we've heard the Spirit of God speaking to your life. Bhuti Zamo, sivile umoya kaThixo ethetha kuwe. Can you please share with us what has happened after that prophecy and deliverance? Ungasicacisela kuye kwenzeka ntoni kuwe emveni kwelaa profesi nokwakhululwa kwakho. Hallelujah. I greet the church at large. Ndibulisa I ibandla greet our lonke. parents at their Ndibulisa absence. abazali bethu bengekho. Igama lam ndinguZamo Xolo in full, My but name I'm is- known as Uzamo. Zamoxolo. So after the woman of God declared ebomini bam, Emveni kokuba i-woman into of bawo that God- once from me, which is it was the second time because the man of God also declared. So I started receiving Ndiye e-calls from ndafumana different agencies ii-calls without even kwii-agencies applying to say that apho bendifake khona uyafunwa left, right, and center. zisithi ziyandifuna. So if unebona kulaa clip If you bendidiliverisha see kuye in woman the of clip God, of my deliverance ndandinamaphepha endandiwabhalile I have of ii-companies documents that ebendifuna uziphangelela of companies I that wanted I to work always also for. wanted into yobana that I've ndiziphangelele. always wanted to work for. So kwelaa phepha that uAmazon paper, ibiyikhampani yokuqala Amazon was the endandibeke- first one. ndabeka ii-pictures zezi company iilogo I zazo. had So Amazon pictures and was the logos first of them. company apha phambili. Amazon was the first one. So as in the receivers calls and As I received rejector these calls, I due to rejected them. ubude be-contract ebebendinika zona. Because So of the I'll be like, length no, of their andiyifuni, contracts. andiyifuni regardless of I imali didn't yayo. want them, even despite the money. So I started receiving directly ngoku calls from Ndafumana ke uAmazon. ngoku ii-calls ze-Amazon. My God. So I rejected the first offer because it was 3 months Andayivuma eyokuqala ngoba zibe due ziinyanga to me ezintathu. being permanent emsebenzini endikuwo. Ndi-permanent abe ndikhona. So I was like, no, andizoyithatha le yokuqala. I refused to take the first one. So they called me again for Bandifowunela the second kwakhona offer. okwesibini. So with this one, Kule yesibini I was keen. ndandinomdla. And the reason why I'm keen, Klena, it's because Ndandinomdla it is ngokuba a field that I always wanted to be in. yindawo endifuna ukuyiphangelela. So esikolweni ndenze i-retail business management. I did i-retail esikolweni But my main focus was to be in the procurement side or buying. kodwa ifocus yam ibikwi-procurement nakwi-buying. But then, since ndagqiba ngo-2023, Since I till this finished year, ndingawufumani umsebenzi. 2023, I did not get a job. A lot of people endifunde nabo, they would get imisebenzi phambi kwam. Abantu that I went to school with, they got jobs before me. Even endibafaka emsebenzini, they would be promoted to being The managers. ones I acquired, they got jobs before But me. nje ke mna ndiseyi-agent. And I was still an agent. So, ndafumana le call kaAmazon I got the call from Amazon. and it is exactly what I always wanted, i-vendor Ile nto management. kudala ndifuna. Bazalwane ndimbulela kakhulu bawo. I thank God greatly. Ayondilula into yobana ungafumana It umsebenzi is kwicareer not yakho. easy to get a job in your career. Banintsi abantu bahleli nee-degrees There zabo are many ezindlini who still are without jobs okanye kwimisebenzi that they never wanted. or in jobs they never wanted. But ndibulela ubawo into yobana enzile I thank God that He did. that through the anointing of our Father The anointing yotata wethu ibe kanti ndifumene umsebenzi kule nto ndiyifunayo. that I get what I want. And enye into abazalwane bendisoloko ndiyibawela Another thing that ndiyithakazelela I was praying for it was into yobana ndifumane umsebenzi kwi-environment apho khona kungazoba hostile. for me to get a job in an environment where it was not going to be hostile. I-environment e-welcoming. Apho ndiza kwamkeleka khona Over the past few years, I've worked in environments as different. ngoba kwiminyaka edlulileyo ndisebenze kwiindawo ezininzi Ndiphela umsebenzi ezahlukeneyo. ndiwuyeka ndithi endlini And I would ndifumene omnye lose umsebenzi kule field ndiyifundeleyo ndibe That ndibaqhatha. job, even though I would be lying to them. So even this time around bekunzima uxelela umama into yobana ndifumene kule ndawo, umsebenzi kule nto ndiyifunayo it was hard to because tell my I mother. knew into yobana uzawuthi Because I didn't know na what previous she was ukudala going to usitsho. say. Because she would say, "You've said this before." So bazalwane ndimbulela kakhulu bawo I thank God kulo msebenzi ndikuwo number in one this new job. andisebenzi nabantu balapha eSA. I don't work with people from South Africa. Brother Zamo, you also mean, because now you're saying to us, you are not working only nationally in South Africa, but you're working with people internationally. Can you just highlight what the man of God said to you in one of the services, on a Friday service as well? Budzama uyatsho into yoba apho usebenza khona ngoku awusebenzi nabantu base-South Africa bodwa but usebenza nabantu bangaphandle. Ungacacisa uba i-man of God yaye yathetha yathini ngalaa ndawo. So i-man of God yathi on a Friday service kwi-miracle service The man of God said in the Friday service, ukuba ndiyayiphakamela into bawo andibizele if I yona stand up for what God has called me for, ubona kuvuleka iminyango ngaphandle. he sees international doors being opened. So in as much as I'm not that side, but Nangona ukusebenza ndingekho nabantu phaa. abakwelaa cala already confirmation yala Working prophet with man of God. international people is a Confirmation of that prophecy. My God. Hey, my God, I'm sure we're all excited because Ndiyaqonda sonke sichulumancile we always hear God speaking with people, prophecies, uba wethethe nabantu eprofeta and they've come to testify. bazile bazoqondisa. And that's the first step in the prophecy. Lena elinqanaba lokuqala kulaa profesi. Brother Zamo, what advice can you give to someone? Because it was a word of God that was spoken to you. I am sure after that prophecy, there was hardship, attacks that you received. But what did you do in order for you to see this prophecy fulfilled in your life? Because the Spirit of God can speak upon your life, but also depends on what you are doing in order for that prophecy to be fulfilled as an advice to young people and the church in large. Bhuti Zamo, ungacebisa omnye umntu athi athini okanye enze njani ngoba ndiyaqonda uba emveni kokuba ufumene esaa siprofeto ziye zakhona ii-attack eziye zafumaneka okanye zakufumana, wena uye wenza njani, ungacebisa uthini? So kubalulekile ugcina izwi lithethwa kuwe, man of God. It's important to keep the word the man of God spoke to you. Ngoba akho lizwi, akho nelinye ilizwi lithi liphume kuye. There is no single word that comes out of him Ingelilo ilizwi lisuka kubawo. Which does not come from God. Let us not just look at what is being spoken right now, Masingajongi nje into ethethwa ngoku. but yintoni ubawo ayifunayo ngawe. But what is it that God wants out of Because you? I do believe and know Ndiyakholwa ndisazi ukuba if uzange ndiphakamele le nto ubawo if ayifuna I ngam, did not stand up for what God wanted for me, nanamhlanje ngiye ndikumsebenzi endingawufuniyo. even today I'll be in a job that I did not want. So my advice into yobana mamela ukuthetha kabawo, Cebisa uba listen to God. yenza le nto Utterance. kuthiwa yenze, Do what you are told to and do. ubawo will give you results ezifanelekileyo. And God will give you the results that are needed. We may clap hands for Jesus. We may stand up and give thanks to God. Singaphakama sibulele uThixo. I am sure that your faith has been encouraged Ndiyaqonda ukholo lakho lukhuthazekile. because even today we'll be seeing God working before your life. Namhlanje uzobona uThixo esebenza phambi kwakho. Let us give thanks to God for what He has done Masibulele uThixo ngento ayenzileyo. because one person's testimony, Ngoba umqondiso womntu omnye it's all our testimony. ngowethu sonke. Let us give thanks to God.